Guheba Jolly burundu ukaruraryama uyu mutwe wawe no gukundana na Jolly ubu nyene ukabura ubuzima bwawe, ni ikintu kimwe ugomba guhitamo conyene. Kandi ntibumva agenda kumena uwo mutwe jewe. Ishura none nta ruri mugira eh bira ubu rero ntuzi kuvuga. Ichanga. Jolly. Sa? Ufise icahe kibazo aho usuzugura mama wawe binakubwiye? N'agasuzuguro gusa. Kandi burya ibyo wambwiye n'iby'uwo mwana, ibyo wambwiye n'iby'uwo mwana, uwo mwana yaganguye. Ubwo we ntawuzi. Nico gutera amanyama. Ubu rero ugomba kutugaragariza nicaye ubuzi ngaha muri uyu muryango ngaha. Jolly. Ubu ndiko ndabaza. Ibyo ndibaza ndakumva. Ujya muhungu we yavuye hanze bavuye iki? Ku buryo uza kugendana n'imbwa nyambwa nabonye ngaha ay'imicafu gusa. Imbwa zijya zikuga zicunga impanga, ahubwo musega imikoma zimwe ziriko zirasura iminyota. Imbwa turi bakuroze tukujana kuvuza nishura si ndiko ndabwira. Muyomba reka ndababaze, igihe mutari bwaronke amahera, igihe mutari bwaronke itunga riri mufise, mwari imbwa. Kabine turi kurabwira gutyo ubwo mu muhangare nguko naje wamumangara aho wowe urafise imbere wewe wa mukobwa. Erega mama zijya zose zibika zaramagi. Iryo rero iriko irabika izo have bamagi rero. Ndakubwira wa mukobwa wewe nturekuriye kutugararira, uracyari muto cyane, uracyari umwana. Ugomba kugera ku mategeko ya mama wawe. Aho nta n'isoni ujuka ukaduza urwamo imbere ya mama wawe, nta n'isoni. Muyo, ibyo uvuga byari byiza, ariko umenye yuko mba mwiza nta n'umwe yaje yambaye. We Jolly. Jolly. Ca ngaha va kuri ayo matelefone, ndazi ko atakindi kikwicaritse hiyo mu cumba. Hewe aho ugiye ugaramagoza, ndaguhamagaye kuryama canke ndaguhamagaye ngo wicare neza tuyage. Utagira n'indero, ushika ubuguru bwose ukaduza uri ruhande yaje uduza hejuru ku ntebe. Ahubwo je ngomba ndakubaza neza kandi unyishure. Ninde yakubariye wewe kuzana ubukecuru ngaha bwirirwa buratora ibitabo buboroga ngo za haleluya ngo za bibiliya ngo zande? Ubu yambugita je ntayo mfise, muga nubwo noshaka jewe nyene je nokwiyicira, uraze we kutonanira nubwo atambugita mfise, aya maboko yiwanje ya yogushaka ni segonda imwe. Uraze ngene je sigaye ndarota nabi, uraze ngene je naraye ntasinziriye gushika wonza kuryama ngaha muri sala kubera burya bushanagari wazanye ngaha ngo buje ngo gusenga bwa nyakuburi byo gusenga. Nkeneye rero ngo mbarire nuko utigeze uha amahirwe ijambo ry'Imana mu mutima wawe. Duhereye mu byo twumvise mu migani y'abasokuru, nta muntu n'umwe yahangaye Imana yigeze yerekwa. Mama, jewe wonyica ukankoza icyo ushaka cyose wifuza, ariko ntuzongere gutunga urutoki mu jisho ry'Imana. Ubu ngaha anye rero wazanye Imana, ndiko ndayitunga intoki. Ayo maso ko ari wewe turiko turavugana ndakubona, ayo rero nay'Imana. Urayibwira iyo Mana izana ayo maso, hanyuma je ndayarabe ndayatunge mwe intoki ahubwo ndayabona. Mbega ngaho wowe uri kumbwira iki? Mva imbere shani, wowe mva imbere. Mama, ushaka wohinduka ugifise umwuka, kuko niwamara kukuvamo ntaco uza kugihindura. Urakawuhangamwo wabugeserawe. Ushaka wahinduka ukema umwuka, umwuka ni uwurema canke ni wowe utanga amanimero y'abawuvamo. Urakarushwa. Jori, nkurikije imipango yo barampangira ngaha, agenda kumenyesha ko je ngira nomoke, kubera ko imbura Imana yamaze kuyimya, kandi nta kuntu na kumwe nuguma nihanganiye amajambo ndiko ndumva ngaha. Bageze ku ntambwe yaho jewe bampangira kunyica, ariko ngeze byandenze. Gusa rero nubwo biri uko, ndagushimira cyane rwose ku mutima mwiza wanyeretse. Wanyeretse kuri umukobwa atandukanye n'abandi bakobwa, unyizera mu buzima bubi bwanje nari mbayemo, ntibigeze unyinuba. Ariko bivaye n'ukuntu numva naremerewe, umutima wanje waremerewe, binaniye kwihangana kuguma ngaha. Kandi ndagushimira cyane igihe cyose twabanye, igihe cyose twamaranye. Ntukangwe n'amajambo y'abantu, kuko iyo amajambo y'abantu bavuga iyo bari Imana ikorera, je simba nkiriho, mba narapfuye. Ico nokubwira coco nawe, ntuze wumvirize amajambo y'abantu, kuko abantu ntibasiba kuvuga, basiba kurima. Ntushire imbere kugenda, ico nokubwira coco je ndi kumwe nawe, nzemera tugumane mu mahirwe no mu magorwa. Ico nzi coco, Imana igifite imigambi myiza. Ico womenya coco, icamwa c'umugisha kiva ku giti c'umuruho. Ahavuye kure waca kinyabwanga ciwe. Wahindutse intambwe nimwe urengera agange ndakurirwa turuka ngo usike. Aha. Aha. Kubera kutumva. Kubera kutumva. Uvuye. Uvuye. Umukunzi wanjye. Uvuye ugira iki? Hewe. Nta gutumva misi yose. Ugomba kudukoza ibara mu muryango. Hewe, nta gutumva, nta gutumva, nta gutumva. Muhira, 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 muhira. Ushobora gutuma mbaga n'umukobwa. Umugeni uza kwihanira misi yose. Urabona? Uyu mwana ntiyumva, uyu mwana ntiyumva. Nta na gato. Jewe umpamagara ko ikosa, umpamagara ndamwihondera jewe nyene. Yumva n'akantu na gato. Sha! Umviza ndakubwira. Igihe cyose uzomubona ukiya gusa akwikirenge muhira. Akwikirenge muhira. Nawe we nukushira itegeko ntasubire kuva muhira atagiye ahantu. Mutajanye ntasubire kuri kirenge muhira ngo aje kwangara. Ariko mugangira sujya wabonye. Ubona ugera uwo gushira ko amategeko. Ubuye ntaguhangaye urinarume ngo mvuye kuraba umukunzi wanje. Wamubonye gute? Jewe rero ntazigera ansumba n'umunsi n'umwe. Jewe ujye ngira ndamwihanye jewe nyene. Ngo tugendere. Narapa no kuyane ikeje ntatunda jewe. Mama rero wako. Ubusanzwe jewe ndababaye cyane. Ikimbabaje ni umwanya ndiko ndata. Ni umwanya nataye. Kubera ko ubundi hoho je nta kintu na kimwe mfise kiri imbere y'umwanya. Umwanya kuko je n'amafaranga. Rero urabona ko nari naje nje kugira mariage. Nta kindi kintu cari kinzanye. Rero urabona ariko arampemukira bidasanzwe. Ca ndaba iyo nigumira hariya naba ndiko ndaca amafaranga, naba ndiko ndinjiza amafaranga. Ariko urabona narafashe indege ndaza ngaha mu Burundi. Urabona umuntu uziye wawe ivyo ariko arangira, umuniyese wawe. Rero wangu jewe simbabazwa n'ivyo namuhaye. Ivyo ntibimbabaza kuko ivyo namuhaye bijanye n'amafaranga na katsi kasokotse ku nzu. Ariko ndababajwe n'umwanya ndiko ndata. Wumve ngo ndarusha. Biriko birambabaza, biriko biratuma jewe nta equilibre kubera ko naba ndiko ndinjiza amadolari nkabandanya ama projet yiwanje yandi nkaba nararetse guta umwanya. Musore wacu mwiza, ibyo uvuga byose ndabitahura cane kubera ko ivyo bihe urimo canke uciyamo natwe twarabiciyemo turabizi ububabare bwabyo, turazi ko bibabaza cane. Ariko nagira ndakubwira ngo akagumye kagumako, inzira ndende ni gushikana ahantu heza. Urumva harya kandi ikintu c'agaciro gitegerezwa kugora. Rero nawe ntucike intege ngo nuko ariko aragira biriya. Urya ni umwana wacu twivyariye, turamuzi. Ndakeka ko ari ubwana buriko buramuhenda, ubundi ejo canke hirya y'ejo ashobora guhinduka. Wewe rero nawe ntucike intege, ndaguteye courage. Ibisigaye reka tugende tumwicarire ejo canke hirya y'ejo uzoba tumeze neza. Twifuza ko uja mu muryango wacu, turakwishimiye. Kandi ikindi naco wari kwishimira nuko jewe na mama w'umukobwa tukwishimiye. Ibisigaye ujye ntashobora kutugarariza ngo atugararize, tuzomujamo tumukonye, ibintu byose biduce bigenda neza. Uncle, ndagushimiye cyane. Mubisanzwe ubundi umuvyeyi nica amazi. Ni nayo mpamvu jewe ivyo nakoze byose sinigeze mera nka babandi ibintu byabo biguma binyegeye. Nashimye ko abavyeyi mubimenya bikaja ahabona, kuko ntaco nta na kimwe nta caha nishinze. Nico gituma impanuro mpaye ndazumvise, kandi ndizera neza ko bitazobananira. Oya, bidutegereza kugenda neza, tugereza kwemera. Niyo tugarariza ijya mu mwana muto cane. Aza kudukoza isoni agendane n'abantu baza kutumaramaza umuryango. Abandi b'iki gihe, abandi baripfuza abantu bakunda bakabona nka mwebwe, abandi bagenda bikinga ibihuru. Ariko wowe cyanezereye cyane nuko waje ukanabidushikiriza ukabishyira ahabona. Urumva? Byinshi binagukunda. Jody, ndibuka kera cyane twari dusuzumye bikomeye cyane bose twahanurana byinshi, twabwirana utuntu twinshi, twariyumvanamo pe. Ariko ndatangara cyane gushika isaha n'umwanya umengo hari ikosa nagukoreye, umengo sinzi nyene, birantangaza rwose. Ndatangazwa n'ukuntu umusaza wanje Tony yaguhaye umutima wiwe wose ariko ntiwawakira. Mbega nta n'agaciro wigeze ugira. Jody, ndakwinginze umva ikigongo cya musaza wanje. Ni arahangayitse, ntakirya, ntagisinzira, yewe nta mahoro afise muri we. Kandi ni kubwawe Jody, kandi ni ikintu ushobora gukemura akanya gatoya. Jody, kuko iki Jody, ubucuti twari dufitaniye kera, twebwe twashaka ko butsimbatara bwaguke mu muryango wacu, kandi uwo kubutsimbataza cyane ni wewe nta wundi. Ariko si uri ibyo tukubwira byose ngo siho wibereye, sinzi ibyo urimo. Jody, kubera iki? Ndasabye ca bugufi, orosha umutima wawe, wumve umwe na mugenzi wawe, mufatanye urugendo, hama abe amahoro nawe. Uko iki Jody? Byari byiza, ariko iyaba uko wiyoroshe ariko wiyoroshe mu kiremwa muntu byari kuba byiza. Ico nokubwira coco, simfatiye kubyo bavugisha bambwiye, naho Imana itovuga ntakizohindura hagati yacu mwebwe, ntaco mwohindura mwebwe, ntaco mwongeye ngo gutuma ngendera ku mabwirizwa yanyu. Imbere y'uko urema ubumwe hagati yacu, urabanza umenye agateka kazina muntu. Uwo mwana muri rwo mukubagura uko mushatse, mumenye yuko namwe ariko azogira abiwanyu. Uyu mwana wawe niyakura ntuzi ico azovamwo. Jody, nari nzi ko uri umuntu afise ubwenge, kumva ntabwo ufise. Mbe ndakubaza ikintu kimwe, wabonye rero naciye bugufi, ubona ndi kukubwira neza, ukibaza yuko atabyo ushoboye? Yego mana yanje, umviriza Jody, ndakubarira n'ubundi ngarutse ndakubwira, yari neza y'iwawe ntabwo yari neza y'iwanje, kuko ntiwari ugiye kubaho neza. Ikindi naco, uyu uramubona ubuzima bwiza nawe umurondereye kuva ataranabaho. Ivyo uriko uravuga ngo sinzi ko azobaho, uyu ntako ntakoze, kandi nakubwiye uracyakoresha, turiko dukorera umwe nta wundi. Ahubwo ndababazwa na wewe ukuntu udashaka amahoro, hanyuma urya nawe uriko uravanga ibiremwa muntu, harya mu bantu urashiramo, urya mu bantu urashiramo ubwenge bwawe bwarahugurutse, je sindavyumva. Nta soni. Umviza ndakubwira ikintu kimwe, musaza wanje akaramuka agize icaba agafa, n'ukuntu ari we nsigaranye, nemera twemerane, kandi wijunja n'ijambo hano mu muryango wacu, umenye neza ko nawe uzomukurikira, ntabwo azopfa ngo usigare ku isi. Urashaka ivyo maze kubikubwira kangahe ko udashaka kuza guhagarara mu bantu? Sutama. Urambwiye ngo uyu niwe ariko aratuza amahoro igitondo umugoroba? Ni ubu nyene. Aciye umugani ngo ubusigo buhuma ntikunda kuba bunini. Tubarambeshe. Ndaba neza. Ako by'ukuri wirabye nta n'isoni wumva. Wagize ukuri wanyu imiti utubagira umwana wacu. Barambeshe. Ndavuga barambeshe. Barakubeshe. Ubona yuko abantu bose bokoshira bose bokwahira cyane. Hewe. Burya rero ntarabona horiseri hayigira ngo ni nyama. Ngira ndagukubite kubwo utazosubira no kunukia umukobwa wacu bumbafu. Hewe. Hewe. Haguruka. Kama bumbafu. Hewe. Nulamu. Daudi. Namusi lumwe mkamofu. Ipumbafu. Imbwa. Ewe. Awo sura kwa mbwa imbwa. Magongwa. Reka mubiti imbwa kuvuga dusura no kurota n'umunsi n'umwe umukobwa wacu. Ahubwo ikaramu ryo mvuga twamutanze ko kuva kivuka yiga ku mafaranga mugabo ashitwa n'imbwa nyambwa. Bombo mwica ahubwo je nongira amahoro mwica. Haguruka. Okay. Namahitamo yawe abiri yonyene. Guheba Jolly burundu karura rya mu mutwe wawe. No gukundana na Jolly ubu nyene ukabura ubuzima bwawe. Ni ikintu kimwe ugomba guhitamo cyonyine. Kandi ntibumva agenda kumena uwo mutwe jewe. Ishura. None nta ruri mugira. Eh? Mugira. Ubu rero ntuzi kuvuga. Cyangwa.